Nelitum ajok ateng pen nangtum nangpang therpo. Pini pherangke amei anangkok athipi alamthe ke lahelo. Nelitum Karbi akhei atum ining kachethenei asong KSA, Karbi Student Association, lo charli asong, Karbi lo charli asong. Nelitum Karbi akhei atum lapu-an ining kachethe-olo, alangtum aphan ke khei amei arbung pusi nelitum kachehok. Lasi laso khei amei arbung Karbi lo charli asong KSA atum pini arni an nelitum theklonglo. Song pho mate tha ro pho an nangdokoklo. Lasi nelitum KSA aphan non ko-an ma ining kachethe thu nangji apor, ko-an ma kachipi thu nangji apor, laso apor ahutsi pini alanglitum aphan klemjam damjam isivet kalidet, Karbi Anglong arat atum ningduklo. Athema non Karbi akhei aphan khei suri atum nangketong phrong apor ahut, Karbi akhei atum son suri akesung pen kachepajok nangji, kachesong nangji apor ahut, ilitum ining kachethenei asong, Karbi lo charli asong KSA atum abang iruvet do thekthe ra ro pho an pini nangchekak nangdokok. Lasi non nelitum pini dak Diphu longri amei, Karbi Rong Asar Amei longri amei ahin pen, lasi nanglitum pherangke ahin pen, thu ahin pen Karbi lo charli asong aphan choningrilo. Ya nanglitum lapu ro pho an dodera, chekakjam dodera, iruvet, eklaivet kedoji aphansi choningrilo. Athema khei aphan nanglitum karjapiji atumlo. Nanglitum Karbi lo charli asong pulote risomar okorjang khei aphan keklempiji ajakong do, lapen lo charli atum pulote kethek atum. Lasi khei aphan karjapiji atum, lo kethek atum ke ning isivet si do nangji, isivet eklaivet si kedo si keme pusi nelitum Karbi lo charli asong aphan Diphu longri amei, Karbi Rong Asar Amei longri amei ahin pen choningri padik simlo. Pini arni ilitum aphan, ilitum angno le nangpupe pusitame kaprek akhei atum isi nangkapeprok kedokok ta laso ajoine pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei ke mathalo. Je Karbi lo charli asong atum ro pho an nangdokok ke latum ning isi kali pu kaprek akhei atum ilitum aphan nangchinidetlo. Laso nangchinidet ajoine si kaprek kaprek akhei khei suri atum tame ilitum aphan nangkeperok nangkelang rop rop ta dokok. Lasi non ephrang kevangji khei kejok vanji aphan, khei kesung along kachesong nang karjapidun thip thekji aphan Karbi lo charli asong atum isivet eklaivet kedoji aphansi nelitum pini jasemet Diphu Karbi Rong Asar Amei, longri amei ahin pen choningrilo. Suri suri akardom pilo, jasemet pet ilitum akorte pherangke abutung atum aphan. Lapen jasemet pet kadokave Karbi akhei, Karbi arat kedo-an aphan. Lasi pini nelitum Karbi Rong Asar atum havar amei pen pini nelitum kachingvai dosi, longri amei pen nelitum kachingvai dosi, jasemet pet ilitum asomar KSA abutung atum aphan iklaivet kedoji aphan, jakong isivet kelongji aphan, ning isivet kedo thekji aphan, KSA atum tame iklaivet kedoji aphansi nelitum jasemet longri amei pen, Diphu ahavar longri amei pen nelitum choningri padik krim iklo. Lasi ilitum asong chipong-edet ra iklaivet KSA dothip pulo tangte ilitum aphan kona mana atum tame apsap so kaphere dopo. Lapen sorkar ahin tame ilitum kehang aling an sitame iklaivet dolo tangte ilitum aseng tong, ilitum hangsong anta ledunpo. Lasi khei kachinghon aphan, Karbi akhei kapechanji aphan, jasemet pet nelitum kachiningri lake isivet kedo thekji aphan, iklaivet kedo thekji aphansi nelitum sar-eng sar-eng rong asar rup asar atum tame nelitum nanglitum aphan chiningri patikrim lo. Kardom. Kachiningri alo kepale do Rong Pho Richard Bosong aphan. Kosik niphai isi pen niphai thomkep angbong nanglitum angbong chingvai chingsai ra isivet kedoji aphan klem nangpo. Anta pini arni an ko-an lelone, tiri amei atum pen nelitum thang abirta longlelang. Lasi nelitum pen la longri amei pen tame ako pherangke amei ako phathu nangkok abangke prapjin pen chingrumji aphansi ako kachiningri pon padu thukok. Nelitum ining chethe la Rongpho atum ta kachingvai bang doji chingrum aphan bor-iji pu bang aning chethe do. Lasi laso apor nangtum ko-an mathalone, laso abirta bang nelitum longlelang.